Iha komemorasaun loron Imlek, komunidade xineza Timor-Leste hala'o atividade fahe hahán tama sai uma. Loron 29 fulan Janeiru, nu'udar loron espesiál ba komunidade xineza iha mundu, inklui iha Timor-Leste, selebra loron Imlek ka tinan foun Xina nian. No Estadu Timor-Leste mós fó toleránsia de pontus ba loron ida-ne'e. Tuir kultura Xina nian, molok selebra tinan foun, sira hahú ho husik bulaun semo sa'e ne'e hatudu hato'o respeitu aas liu tuir kultura tradisionál ba sampaia. Prezidente Asosiasaun Komersiál ba Komunidade Xineza Timoroan iha Timor-Leste, Kathleen Gonçalves hateten, selebrasaun tinan foun xineza 2025 nian, komunidade xineza sei fahe nesesidade bázika, hanesan bebidas, kafé, masin-midar no seluk tan, hodi tama sai uma komunidade iha kapitál Dili durante loron tomak. Dia 29 de Janeiro, komunidade xineza iha mundu rai-klaran tomak maka selebra loron espesiál ida-ne'e. I ohin dadeer ami biban ida-ne'e, primeiru ami lori balun sa'e ba uluk Xina Maromak, hato'o ami-nia respeitu aas liu tuir ami-nia kultura tradisionál ba sampaia. Hafoin ami mai Embaixada Xina iha Timor-Leste hato'o kumprimentus i ami-nia solidariedade. I ohin loron tomak ida, i balun sa'e hanesan ami-nia fiar katak ida-ne'e iha tinan foun ba baku maluk sira-nia odamatan, baku sira-nia uma para lori suku ba fó sira. Ne'ebé ohin loron tomak ida, sira hala'o atividades ida-ne'e. Espera katak, além de difisil, mas ita sei hakat liu husi dezafiu lubuk ida, i ita-nia nasaun mós iha ona faze tama ona ba ASEAN, ne'ebé hanoin sei lori prosperidade, felisidade mai ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Ida-ne'e ami hala'o ona, hala'o tiha ona foin agora iha tinan foun Natál Ano Novo, ba família 320 iha Dili laran i no mós munisípiu balu-balu. Haree ami fó hahán hanesan sambilan bahan pokok, hahán esensiál, ba iha bebidas, iha masin-midar, sira-nia hahán uza baibain. Aleinde ne'e, sira mós sei kontinua fó solidariedade no lori sorte ba sira, ba komunidade sira seluk iha munisípiu. Enkuantu iha nasaun Xina, komunidade xineza balun pasa férias ba tinan foun nian ne'e kuaze to'o semana rua nia laran. No tuir dadus ne'ebé iha, komunidade xineza ne'ebé moris iha Timor-Leste no sai sidadaun Timor hamutuk 12.000. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.